Rider Gresini Racing, Alex Marquez, sukses menjadi pemenang MotoGP Spanyol 2025. Rider 29 tahun itu mencatatkan kemenangan pertama di sepanjang karirnya di MotoGP. Dalam balapan di sirkuit Jerez, Minggu, 27 April 2025, malam WIB, Alex Marquez menjadi pemenang setelah menjadi yang pertama dalam 25 lap. Melengkapi podium ada rider Yamaha, Fabio Quartararo, dan pebalap Ducati Francesco Bagnaia. Alex Marquez pun mencatatkan kemenangan pertama sejak berkiprah di MotoGP pada tahun 2020.